Almanya'nın Niedersachsen eyaletinde temizlik firmasıyla her geçen gün büyük işlere imza atan başarılı iş insanı Ümit Fırat Kahraman'la birlikteyiz bizden bize de. Kahraman yeni projelerini bizden bizeye anlattı. Merhabalar Ümit Kahraman ben. Biz 2017'den beri Almanya pazarında hijyen sektöründeyiz, hizmet sektöründeyiz. Genellikle endüstri temizlik üzerine, endüstri reinigung diyoruz şu et firmalarını, et imalathanelerini gibisinden büyük pastahanelerin imalathane bölümlerini temizliyoruz. Müşterilerimize elimizden geldiği kadar kaliteyi, hijyeni sunmaya çalışıyoruz. Bunun mükafatı olarak da 2017'den beri biz firmayı kurduk. Firma 2017'den beri her ay, her kuartal şekilde yani 3 ayda bir büyüme trendine giriyor. Almanya'nın 3 Niedersachsen, also wir unsere Arbeit besteht darin, dass wir beim Kunden entsprechend äh, lebensmittelverarbeitende Maschinen reinigen, ähm, indem wir halt eine Vorreinigung äh, erbringen, die bis zu einer optischen Sauberkeit geht. Äh, diese wird dann mehrfach kontrolliert entsprechend nachher dann eingeschäumt, nochmal desinfiziert, so dass wir mit dem Kunden zusammen ähm, im Anschluss eine Abnahme machen und entsprechend mikrobiologische Proben nehmen im Anschluss an die Reinigung, die dann nachweist, dass wir mikrobiologisch sauber reinigen. Hallo, mein Name ist Claudia. Ich bin seit äh, ca. fünfeinhalb Jahren in dem Betrieb. Das Unternehmen heißt Reinigungsservice Held, das ist ein Dienstleistungsunternehmen wo wir halt diverse Unterhaltsreinigungen, Industriereinigung für größere, Mandate, für größere Kunden machen. Hallo, ich bin Nadja Geck, ich bin hier die Assistenz der Geschäftsführung bei der Firma Reinigungsservice Held. Ich bin so gesehen die rechte Hand von den Chefs. Zu meinen täglichen Aufgaben gehören der Kundenkontakt, der Mitarbeiterkontakt, denn ich bin auch gleichzeitig zuständig für die Lohn- und Gehaltsabrechnungen, für den Kontakt mit Behörden, mit Krankenkassen. Genellikle müşterilerimiz e, Alman e, Almanlar oluyor ama e, bizim e, hedef e, kitlemizde e, potansiyel e, olarak e, bizim memleketten Türkiye'den daha doğrusu iş adamları biliyorum duyuyorum çok şekilde e, gıda sektöründeler onların da et imalat firmaları falan var yani bu tarz e, müşterilerimize hitap etmek istiyoruz daha doğrusu.